mahike nai mahikla tino jeng tokotok ocorona manka boni bagai jeng saimana chini bisabuti rok toli logi jepro upojukto jengui phayo kaitoni hamari khaira kobek laye obakina jeng borokno luku buskango klaye saki klaye kaitoni mung isori mung bai klaye kuni kaisa ke jeng lukum songsoi lukum ketal seng sawiwo boni bagai kini pulyao sini guardian rokang belake hambai mano kaitor serai phang sini simiwo naithika klaima phani bisingti klaye tini ni sini hamje ketal tai samiri ketal no upojukto klai tisawi tini kuni kaisa unani asal ajora kahamangka boni bagai sini guardian rok pasang belake hambai jisuni mung klai ya poro especially tini ni sini hamje ketal tai samiri ketal sini Benjamin tai Barka prokobang jisuni mung klai hambai marwo hambai jungnuka singnya khorok gurui kitu khorok nisi kat singnya kesaro hambai nahala lagi pas asli sisa taksi yang buskango kesaro hambai jungnuka tini sini hamje ketali buskangi jebi abuno naito ke sini luku buskango tini ni hik nani thangnai no nili robisongo sini pali buskango ri khulu guri nani babe angkoya jor jeng ya pakorbo sini hamje ketal ta jamri ketal jung hambai leno aku nih sini sambil ketemu. Aja kisi sa nasi nagel selajang mahal ke matong. Aja sini yang hamzuk ketali bukra jumlah kisah yang hamzuk no kisah nangkai jauh lah. Selajang mahal yang kisah yang sujang sedikit yang nasi yang selajang. Hambai ni hamzuk timu tong nolana. Hambai sing joro-joro kai hamzuk selajang otam rok ni rok nama ni ba. Gai ayam buni sulu-sulu tu nanti ni hamzah ketali bukra jek suku-suku kai saka omo pa hamzah nolai hambai hari jeng ozor teh asuk sini tahu jeng sini camri ketali buma wai bum khana kisah pasana bagai ozor koi kubar kalau nengkabai kubanya nini hiklanya ni bagai kasuk nolana hambai sagdung mangdung beba goron goto naye kasuk ma bagai lain no luku buskang tini jok dan buskang no kacap dan bagai kobrol lah hambai kaitor lobjak jeng hambai obat kenang isi sekok sungai sini sambil kita na sungai ke sini sini hamzah kita buku barka nini gana bahasa jar sini tapu Benjamin no sagduk mangduk naik nungguin no goron gotor bebak no kapru no nini sai ini tini kali beri accept lagi hambai ketang toksak ni sai ni no borok kai logli tini simiwo neng kaksama roi ni sai ni hamzak ma borok kai khasugi jomorla hambai kaitor hamari kaitor jungnuka luku buskango kaisa tai kaisa gosi lebeni kok lebeni tini no osano o kalibari channel sikam hari ang ojaro tini hamzi ketali garjen bini mana gosona yang buskango phanen bagi bini sajukno tini ni simio borok khorni kuni kaisa nani bagai nini sajukno nini samiri thaniwo yapari kalang thambai nani bagai Sajla Benjamin Pas sajla Tei Phola kethani Mungbai Luku buskango Jotoni buskango Ani Khachuksa Sajukno Tini nisimi Nini Kaijak Hik Nani bagai Yapani ruwa Tini nisimi Kaitu Norokni Lukur ketano Monpun bro Hamari Ritokto Amin Suliban Sukari kaiton apa Ojaro tingo hamzi ketali Bini ma Tini kajak bini camiri Saho bini sajukno Luku buskango Tai nini buskango Nini mumbai sakit lai Ketang tongsak langma tongsak kini kasyaki Lukung hamin hitsong sajukan bagai Kok dulu yapari kelamnya osumai Apa nini tadi yapro Tini sini ketang tongsak langma tongsak secara tongsak osumai Mutu balik Duku kosto satok dekto Birman Hadrubo
nini kok orang butuh mani geni kaisa klai hamcak ma khair ko nakar mani bising tu klai nukung na chok songse na ka jo hamari ka bebang saya jorok na mauti kata jisu ling bapa ka jo tan si sana